Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibul Tagumpe ning Bie. Union Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibul Tagumpe ning Bie. Banal a Ibpa mi, king minsan pa mulit pasibayu, Ginung Dios, makanyan ke pung misasanmetung ikami pung sablang mikakapatad. Layun telaga mi la ring kekaming balang sarili bang ting upayang galawan mi la ring banal ming katungkulan. Tulutan mu sa pu, Ibpa, king kapinanditan a iti at makanyan me pung buklatan ing kekang banal a pasbulan. At sa pu ing balang metung kekami makanyan mu ke ngan pung katigan, Ibpa, king keka pung kayupayan. Muna pu, Ginu, daduang mi la at payabut ding alang kapupusan ming kapurian, kagum da pu ring kekaming balang kapasalamatan. Pablasang ing balang metung kekami, Ginung Dios, peparaman mu ke pa pung bie at sikanan. Sumangid naman, Ibpa, ring balang kakulangan ampong pamikasala, makanyan mu ke ngan sa pung patawaran king pablasang. Ala ke pung malyaring ayablas kareting dapat mung mangayap kekami. Nune mu pu bukud ing purian da ka ampong samban king kekang pangaespiritu ampong pangakatutuan. Ginung Dios, king kapinanditan a iti, makanyan mi pung gagawan ing metung a tipunan. Bang malyaring ing balang metung kekami, Dios ko, makanyan yang pisabian-sabian, Ibpa, ing mayap ming gawan. Sa pu, Dios ko, panimunan me pu ing balang metung kekami. Ituru mu sa pu, Dios ko, maigit ding balang kaparalanan bang karing kekaming balang pamaglakad, Dios ko, ing e ke malyaring malili. Nune sa pu, Dios ko, ing lugud mu't banal a pamanimuna king balang penandit, Dios ko, manimuna sa pu karing balang metung kekami. At king penandit a iti, Ginung Dios, oreti pu ding kekang piling kasangkapan at alete na pu ning kekang kayupayan. Sa pu, Ginu, magparati ing kayang karelang puwersa at karelang sikanan king balang penandit na pu ning karelang bie. Ibpa, pamahalan mu ngan sa pu. Dinan mu ngan pung matibe ugnayan, Ginu, king kekang kayupayan, ba do pung malayang agalawan, Ibpa, ring banal dang katungkulan. At king penandit a iti, Dios ko, itubud me sa pu ing kekang banal a pangakung mapamatulang Espiritu Santo. Bang yang malyaring turu kekami ampong tumaid. Bang ding sablang pasabing paibat keka, Ibpa, ing ganap la ngan pung mipagkalub. Dakal pung salamat, Ginu, king lugud mu't pamanimuna sa pu, Dios ko, karing kekaming balang panggalo. Kareng mangayap mi pung kapagnasan ing e ke sa pu malyaring mabigu. Nune maigit sa pu, Dios ko, panimunan mu kami karing kekaming balang pamaglakad. Bang ing kekang kaburian, Dios ko, yang malyaring arapat at agawa na pu ning balang metung kekami. Ginu, dakal pung salamat king lugud mu't pamanimuna. Oreti pu, Dios ko, ring kekaming pisasanmetung a karalungan, matanggap la ngan sa pu ampong mipakibatan. Ing sablang bage ipanalig mi ngan king lagyu mu, Ibpa, at ing Anak mung bugtung Jesucristo, ing kekaming tagapagligtas, king lukub at taid ding kekang banal a pangakung mapamatulang Espiritu Santo. Iya na sa pu. Ngeni pu munta tamu pu keng dake na pu ning mikibilan. Ing munang ganap pu king banal nang tungkulan, ing pung gamit na pu ning Bunduk na ning Bie. Mamayapa tamu pu, manalangin tamu. Misupsupan tamu pu. Kabiasnan, iti sa ing kekayung panatilian, bang kekayung akit ing Ibpang nuan. Ing kalam at kayupayan, yang mumunang pababal ku kekongan. Bayu ume ku karing aral, ing salamat munang-muna yayabut ku king Ginu. Uling king kayang kapaintulutan, mulit at tinipun kayu, bang makiramdam karing aral, at bang ganap king kekayung balang katungkulan. At pasalamat ku naman king kekayung pangayatyu. Ing kasipagan sa iti panatilian yu. Nung makanyan, bakit lugud at kabiasnan ya ing dalan papunta king Dios? Uling ing lugud mapagkumbaba, ing lugud kanaka, at king lugud ala yu ing mua, at king lugud ala yu ing ingkit. Kaya sana iti kekayu nang ilako, at ing lugud at ing kabiasnan, iti namu ing kekayung panatilian. Uling nung kabud kayu mung lulugud nang lulugud, maging mangmang kayu at maliliko king dalan. Makanyan mu naman, nung kabud kayu mung biasa at ala yu ing lugud king kekayung kasarilinan, maging ala yu naman. Kaya sana mikakabul at mikakalugud kayu. Ing kapatawaran sa iti ibie yu, kekayu lang luguran ding kekayung pamilya, ding kekayung kaluguran, at lalung maigit ing Dios at ing kekayung kasarilinan, at kekayu la ring luguran ding kekayung kasalang, lalu na ikayu at atyu, at balu yu na ing katuruan. Masakit man gawan, iti sa kekayu ya pa ring subukan, uling kekayung tandanan na ing lugud iti alang pipilinan. Nung makanyan ila namu ring ditayara la kanakung daralan, ing salamat king kekayung pamakiramdam iti yayabut ku. At pasalamat ku naman king oras a kekayung peparam, alwa pa sa iti ing katataulian. Adios, ing mal a bendisyun iti kanakung lalakwan, ing disiplina sa at kapayapan kekayung panatilian. Aku ing sinuyu at kekayu dinalo king lalam at bukud taid ning mapamatulang Espiritu Santo. Santa Mariang tau Betania, paitas na ku. At pasibayu pu, munta tamu pu keng dake na ning mediumidad. Ing tuking ganap pu king banal nang tungkulan, ing kekatamu pung kapatad a Sister Beng pu, gamit ne pu ning sibul tagumpe ning bie. Kaba pung panenayan taya ing kekatamung kapatad. Auni na pu pala. King uli na ning lugud na ning Ginu tamung Jesucristo. Ya ing malino a meging larawan a mabie. Pekilala na keti sulip ing anggang lugud, ing ating kabiasnan, ating kapakumbaban, ating kabanalan, ampon katapat. King uli na niti, ing sablang mayap a depatan yu ay ating mayap a kapagnasan. Ing Dios ating ganap a kayablasan. Ing lugud ampon upaya na at patnube na ning mayupayang Ginu kekayu yang ampunan king oras a iti. Banal a pamitipun yu, oras a pitaganan yu. Salamat kekong sablang migtalaga, migkapilit king aldo ning Sabat yu. Ing alang anggang lugud na ning Dios kekayu babie na. Salamat king Dios, at ing balang metung meging kapayapan ing pangapunta yu kilub na ning santuaryu. Pasibayu misasanmetung kayu, miyugne-ugne kayu king metung a ugnayan yu, metung a pangayaus. Keni ya mababatyo ampon mayayakit ing tibayan na ning kekayung kasalpantayanan bilang mikakapatad at ing kayung pamisasanmetung. Ing dakal para king metung ya, at ing metung para king dakal ya. King uli na nitang kekayung pangayaus, ding malaut mikakanlapit la, miyabe-yabe la ketang metung mung kapagnasan. Mayap a prinsipyo, metung a layunin papunta ketang kaunlaran, kapagsulungan ning balang metung kekongan. Pablasang kabaluan yu ampon kakilala yu, e ganap ampon sapat ing tau. Ing bukud mu iti makiramdam ya. Ngening linakad kayu, tinakbang yu la ding balang bitis yu. Mikatin na sanang pakinabang ing kekayung kapagalan karing balang kekayung daraptan. Pablasang ing tau ibat king kayang pangalalam, e ganap itang kayang pamangilala. Ngening lalakad kayu king lagyu ning nuan, lumakad ko sanang anting biasang tau. E ko sana lalakad anting e biasang tau. Anung nukarin iti magbitbit yang kamangmangan. Dapot king kekong pamanlakad, ing ninuman lalakad king lagyu ning kapamintuan, dakal itang suksuk a kekong dalanan king ati yung dalan. Dapot, nung atin na kong kabiasnan a malyaring maningat, Atin nang disiplina, malyari yung apangilagan ing mesabing kapagsubukan. Ing nanuman kasakitan king kekayung lakbayan, iti agyu yung apibatan. Ing nanumang paling kekayung panandaman, king uli na ning kekayung pamanlakad at kapamilatan da ring amanu na ning Dios, e kayu malyaring kumaun. Uling kabaluan yu, ding amanu ning Ginu, ilang maging danum a malyaring inuman ning ninuman mau. Dapot, king kekayung pamaglakad, nung ikit ye ing mesabing suksuk, kekayu yang kuanan, at kekayu yang ikutkut. Ban ting upayang detang tutuki pa kekayu king kagulutan yu, e na malyaring masuksuk. Uli na pablasang atin kong kabiasnan, mayap ing kapagnasan. King uli na niti, kuntoro ing tau, iti lalapit ya king Ginu, lalu yang misusubukan king kayang kabilian. Uling ikong sablang lelangan na ning Ginu, daratang itang panaun, daranas at daratang itang kapagsubukan, kasakitan. Dapot nung atin nang kabiasnan, mayayakit ing ating kapibabatan. Mayayakit itang kapakumbaban. Uling deti, metung lamung kaparalanan nitang Ginu, ban ting upayang ing tau masubuk ya at mayugun ya nung nukarin kayang ganan ing tibayan na king kayang katatalakaran. Masusubuk kayu, masusugat kayu. Dapot, king uli da ring amanu nitang Dios, ing sablang sugat ating lunas. Kapamilatan da ring ati yung katuruan a miyapag miyapse banal yung arapan. Ila ring malyari yung isimpan kareng kekayung dapukanan. Dapot, e mu sana bukud kakilala yu ampon kabaluan yu deting kayang kaburian, banal nang kausukan. Uling nanung ulaga na ning ati yung kabiasnan yu, nung king sarili yu e yu malyaring apakilala? Nanung ulaga ning kasalpantayanan yu, nung alang lugud, alang kabiasnan a mababatyo karing balang sarili? Mayap ya pa at mayan yang lungub ing metung a kamelyo king mesabing busbus ning karayom, kesa ketang taung ating kabiasnan, dapot iti kamangmangan. Alang lugud, alang kabaldugan, ala yang kaligtasan. Uli na pablasang alang takut king Dios ing kayang kasarili na. Pakatandanan yu, ing takut king Dios iti kabiasnan ya. At ing pamangawani king dewakan iti pamanalastas ya. King uli na niti, king kekayung kabilian, atin nang kabiasnan, atin na sanang pamangawat karing kekayung balang kasarilinan. Isulud yu sana ing gayak nang Kristo. Ay ating kabanalan, kapakumbaban. Uli na pablasang agyang mangkabaluan yu ding sablang amanu, ikwintas yu la man karing kekayung batal, at gagayak la man king mesabing gabun. Nung alang dapat a mayap, alang lugud, iti mialalang kabaldugan. King uli na niti, ing kabiasnan ya ing mumunang kekayung panikuanan, banting upayang aingat ye ing kekayung kasalpantayanan. Makabang panaun na ing kekayung gigulan. Maging maisip sana ing balang metung kekongan. Maging maingat kareng kekayung balang gagalawan. Uli na pablasang mayatul kayu agpang king depat yu. At king uli na nitang amanu, karin ya mayayatul ing tau. Dapot e ya malyaring mikasala ing tau. King uli na nitang atiu yung lulub king kayang pasbulan. Nune pa man itang atiu yung lulwal agaspang a e karapat-dapat a amanu, iti ya ing makamusing. King atiu yung pangatau na ning mesabing tau. Iti ya ing babie pangapintas. Karin ya mayayatul king uli na ning kayang dapat. King uli na niti, maging maisip ko sanang antimong metung a ubingan. A ing mesabing ubingan, kaybat nang meglupi, iti e na pasibayung babalikan ing kayang pilukasan. Makanyan mu naman ing sablang tau. Ang e ne daramdam. Nung king panaun na milabas ating kamalian, uli na pablasang alang pamangilala king sablang katuruan. Dapot ngeni, matua na ing bili yu. Ganap na sanang ating pamagbayu, ating kabiasnan, ating lugud ing kekayung balang kasarili na. King uli na niti, dimdam yu ing minunang banal. Metung mu ing kapagnasan, lugud at kabiasnan, kekayu ya iparapat. Nung makanyan ngeni, deti karagdagan lang kabiasnan a malyari yung isimpan kareng kekayung balang dapukan. Iti sana maygit yang mabatyo ampon mayakit kareng kekayung balang gagalawan. Ingatan yu ing balang panggaloy. Bantayan yu ing balang kasarilinan yu. Uling panaun na ngeni, ing tau bang magbayu ya. Ing Dios alang tuknang, alang patugut. Yan mamaus ya. Mialiwang kaparalanan, iti gagawa na ban ing tau magbalik ya lub, magbayu ya. King uli na niti, maging ding kekayung mayintang at tutuki pa kaniti. Lingapan yu, sikapan yu. Uli na pablasang ing panaun yu ngeni, ing tau malalagwa yang mayamuyut king dalan ning dewakan. Dinan yu lang disiplina. Ituki yu la nung nanu man ing kekayung asimulan. Bang ting upayang panyatang na nitang aldo, kayabe yu la king lagyu ning kaligtasan. King uli na niti, ilang lugud ampon kabiasnan a babie ku kekongan. Dapot, ngening atin yung makabuklat ing mesabing proyektu yu, kekong sablang manimuna at gagalo kaniti. Mika atin sanang pamisasanmetung ing balang kekayung gagalawan. Pasalamat kung dakal king ating pamagkusa ing kekayung pamanggalo. Dapot, nung ninuman itang atin yung kabiasnan, karanasan, king atin yung makatalakat at makabuklat a proyektu, kekayu yang pakiramdaman. Misasanmetung kayu. Isabian-sabian yu nung nanu itang mayap a mayan, masanting a malyaring gawan. Ala sanang mayakit metung man kekayu ing kakawan. Uling nung e mabilug ing kekayung pamanggalo, at ating meyakit metung a sasalangsang, ating malyaring pisasabian a mayakit kekongan. King uli na niti, bayu ye galawan ing mesabing obra, pisabian-sabian yu, ban ting upayang e na mayakit ing paulit-ulit a mesabing obra yu. King uli na niti, ala sanang manandaman, ala sanang masusugat a kapanandaman kekongan. Nung nanu man itang atin yung kamalyan, maging mayap ko sanang kalpinteru o mesabing aluagi ing nanu mang busbus a kekayung abatyawan, kekayu yang takpan Ing nanung mang sobra, kekayu yang kukuturan o babawasan. King uli na niti, ngening daratang na ing kayaldawan da ding atiyung kapatad yu, king lagyu nitang pamipasalamat. Sablang manimuna ning balang lunduyan, misasanmetungan kayu. Pisabian-sabian yu itang mayap at mayan a malyari yung gawan. Nung nanu man itang ati yung batas a kekayung tukyan, kekayu yang igalang. Ating disiplina, ating pamaningat. Banting upayang alang lunto pisasabian. Pakisabian yu ring kekayung kapatad nung nukarin itang maging mayan yang kekayung gawan. King uli na niti, ing sakit o epidemyang ati yung gugulung, lalung maging maingat ing balang metung kekongan. Uling iti, ala yang pipilinan. Mikatin sanang disiplina ampon kaingatan ing balang metung kekongan. Uling agyaman ati yu at datang ya ing mesabing bakuna. A malyaring maging lunas, dapot itang maging epektu na king talwing aldo, king panaun a daratang, e na kamalayan ning balang tau. King uli na niti, mapanalangin kayu. Alang tuknang ing kekayu bibilinan, ing mapaningat kayu. Maging king kekayung pamangan, king aldo ning panaun, panaun na nitang pali, pasibayu dakal ing lunto. Mialiwang kapanandaman, at munang-muna ne itang atake de korason. Mapaninum kayung danum, nanu man at nukarin man ing kekayung kabilian. King uli na niti, mapanalangin kayu. Mayagap at masikap kayu. Uling ing panaun a daratang at ing kasalukuyan, binang maragul ing kalingasngasan. Ngaku sinabi ku, mananaman kayu. Uli na pablasang ing kekayung kalakal, iti mitas yang sobra. Maging ing pamanganan ning tau, magkang ing perang salaping kekayung tatalnan, ala neng katumbas datang itang panaun. Manipun kayu ketang e masisira. Mananaman kayu ketang ati yung babie pakinabang, mesabing bunga na. Uling makalunus ing ati yung panaun. Ing Dios alang patugut, iti kukulait king ninuman. Makalunus ya ing taung maklak, at e na balu ing kayang gawan panyatang na nitang aldo. Dapot, nuan kayu, ikong sablang, atin nang kapagaralan, atin nang kabiasnan. Dapot, e mu sana bukud ing talapakiramdam. Nune daptan yu iti patutuan yu karing mayap at mabanglung bungay. King uli na niti, misasanmetung kayu. Ing Dios ya ing malino a meging larawan ning lugud a mabie. Pakikuanan yu sanang iti agampanan yu, iti atumbasan yu, agyang metung mu man king kayang delanan. Mikating kayung kapakumbaban, kabanalan, kabiasnan. Ban ting upayang king aldo daratang, mikarake kayu king lagyu ning nuan. Uling kabaluan yu, ing ati yung mamitbit mitmung kalingasngasan a pusu, kapilan man e ya mikarake king lagyu ning kayarian ning banua. Nune retang malinis a pusu, ganap a mekatupad king lagyu ning kapamintuan, ila reting ati yung magmana king lagyu ning kayarian. Pasibayu, ila ring kabiasnan ampon lugud a malyaring isimpan yu. E sana sasawa ampon manandaman tikal ing balang metung. King lugud ampon saup na nitang Dios, ing sabla maging kapayapan kongan. Parati sanang ampunan itang kalam na nitang Dios ampon upaya na. Ing kapayapan keko yang ampunan. King lugud ampon saup na nitang Dios at ing patnubena ning Espiritu Santo, lakuan da na kayu. At ngeni pu munta tamu pu keng dake na pu ning pamag-report da pu deng kekatamung local president na pu ning bawat sentro. Ala pu kasi makagawang agenda kekatamu, keng kekatamu pung convention, uling atin ya pin pung meging sangkan ing kekatamung, nya pin pu, ala ne man pung likuan a mensahe kanaku bilang busy na pu ning Area 5. Nya pin pu medyu kapakuk bagya. Makanyan man pu, uling katungkulan tamu, e tamu makapayali, maging ikayu man, itamu ngan, e tamu payali karing tungkulan a binye na ning Ginu, uling sakali payali tamu, datang ing oras, datang ing aldo, payalian na katamu naman ning Ginu, nung itamu payalian tamu ing katungkulan tamu. Nung sakali man pu atin tamung dimdam ngeni king banal, ikayu pung ating nerbyos, sasabian ku pu kekayu, e ko pu tatakut. Sabi na ning banal, e pa maging sapat ana nung sakali mikabakuna man, ne pu. Pero kesa naman pu keng alang bakuna, ne pu. Pero pu, ing maging sapat para kanaku, maging kareng magaral, mamasa keng ebanghelyu, istung menatili tamu karing amanu na ning kekatamung Ginu. At e ta la mu bukud sasabian, nune kekatamu la pung daraptan. Sabi na ning Ginu, detang atiu kanaku, ala lang kaparusan. Ya pu ing matulid a buri nang mensaheng payabut kekatamu ning Banal a Espiritu king keyang panyalang. Nya pin pu, e tamu tatakut. Kayabe ta la reng banal. Uling bisa tamu ampong ali, deng banal ilang magligtas ing aldo tamung bukas. At ngeni pu, umpisan ta ne pin pu ing pamanganyang report karing bawat sentro, panimunan na ne pu ning kekatamung mamuntukan na pu ning Sibul. Makabang bagyang oras, pagkalub ke pu ing mamuntukan na pu ning Sibul, tagumpe na ning bie. Salamat pu. Balu na pu ning kekatamung mamuntukan, makaba ya pin pu ing schedule ku, o. Makasulat la pu, e. Good morning pu. Muna, ketang kekatamung Ginu. Kadua pu, kekayung kapatad a talasalpantaya. Talagang happy tamu pu ngening aldo ngeni. Uling last day na pu ning February. Belated happy birthday, bro. I Brother Dai pu, birthday na napun. Malugud ya pu ing Apung Ginu, maba ya pa bie ya. Uling dakal ya pa obra. Ngeni pu, pisasabian tamu pu uling convention. E ku pu magtekstu keni. Nune, mamie ku pung munikala, Sibul Tagumpe ning Bie is now signing off. Union Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibul Tagumpe ning Bie. and keng Board of Chairman, ing kekatamu pung kapatad, Sibul Tagumpe.